Tere ja head uut kirikuaastat! Loen 24. psalmist esimene psalm. Issanda päralt on ilmamaa ja selle täius maailm ja kõik, kes seal elavad. Nii ütleb see sõna ja tõepoolest on nii, et paljud ju ei tea sellest, et meil on Jumal, et meil on taevas kuningas, kes tahab meiega suhelda. Aga selleks, et saaksime seda kuulutada, on kiriku ajaloos tekinud midagi sellist nagu kirikuaasta. Ja täna tahaks sellest kirikuaastast natukene rääkida, sest just täna esimene advent on selle uue kirikuaasta esimene päev. Sellepärast ma ütlen head uut kirikuaastat. Ja võrreldes teiste aastatega, mis lähevad ja see, mis on mööda, see ei tule kunagi tagasi, siis kirikuaastaga on nii, et see tuleb tagasi iga aasta samad teemad ja vähemalt iga kolme aasta tagant samad tekstid ka. Erinevad kirikuaasta ajad on mitmed, kõige tähtsamad on siis nüüd adventiaeg, siis tulevad jõulud, ilmumisajad, paastuaeg, siis tuleb ülestõusmisaeg ja nelipüha ja aeg pärast nelipüha. Ja iga selle aja jaoks ja ka erinevate tähtpäevade jaoks selle kirikuaasta sees on siis erinevad ka liturgilised värvid ja nendel värvidel on siis oma sümboleid, täna nad sümboliseerivad ka midagi ja tahaks ka sellest teile täna rääkida. Kõigepealt on meil see värv, mida pannakse peale kirikutes täna, violetne värv. Nii näeb see välja. Violett, nagu te teate, see koosneb ühes küljest punasest, mis on armasuse värv, ja sinisest, mis on usu värv. Nii et me alustame uut kirikuaastat armasuse ja usuga. Samas see lilla värv, see sümboliseerib ka patu kaetsust, et valmistus meele parandust. Me valmistame nüüd jõuludele ette, sest jõuludel ju sünnib taeva kuningas Jeesus Kristus ja me tahame olla valmis, kui tema tuleb. Jõuludel, nagu me ka tahame olla valmis, kui tema tuleb kaas maailma üle kohut mõistma viimasel päeval. Aga jõulud on tõepoolest selline rõõmus pidulik aeg. Teemad nagu valgus ja rõõm on esil ja paneme jõulude loomlikult valgit värvi, ehk siis peovärvi. See on ka ühtlasi puhtus värv. Seda pannakse jõulu laupäeval õhtul esimesel jõulupühal. Ja ka ilmumisajal pannakse vähemalt alguses seda ja ka Kristuse ristimispüha ja iga kord, kui kirikus on ristimised, tavaliselt vähemalt pannakse valget stoola. No, selle asja nimi on nimelt stoola. Selle all on alba, see tähendab lihtsalt valge. Stoola tuleb siis panna selle alba peale. Nüüd on meil järgmine värv, mis on punane. Ja millal siis seda on kasutusel? Seda on kasutusel siis, kui on näiteks märtrite pühad. Märtrid ju pidid surema oma usu pärast ja punane sümboliseerib siis verd, aga loomulikult ka armastus. Aga see, et nad oli valmis surema oma usu pärast, see oli siis ka kindlasti seotud nende armastusega Kristusele. Ja seda punasvärvi paneme nüüd esimene kord vähemalt meie koguduses, siis kui on meie kogudus märtiripüha, ehk siis Tooma päev 21. detsember. Ja see on see päev, mil me loodame, et me saame avada uut Saku kirikut. Seda värvi pannakse ka teisel jõulupüval,
mil tähistatakse esimest kristlikku märtrit Stefanosse. Ja just see, et tema pidi sel päeval surema ja on ka teised märtri päeval siis jõulude ja uue aasta vahel. Selle pärast on ka jõulud seotud punase värviga ja mitte ainult valge värviga. Punast pannakse ka nelipühal, nagu näete minu stoolal on selline sümbol, mis ühtlasi on tuvi kui ka tuli. Ja need mõlemad teemad on siis nelipüha ja püha vaimuga seotud. Kirikupühadel, nagu näiteks reformatsiooni aastapäeval, 31. Oktoober, pannakse ka punas värvi näiteks. Ja lõpuks see värv, mida kasutakse kõige enamat, nimelt roheline, see on kasvuvärv. Nagu teame ka ajast, et kui on roheline, siis ka kasvab. Ja siin sellel on mul selline sümbol nagu viinamarjad, mis kasvavad. Kristus muidu ütleb oma enda kohta, et tema on viinapuu ja meie oleme oksad. Kui me usame temase, siis saame temalt seda, mis me vajame, selleks, et kasvada. Sellepärast püsigem usus temasse. Täna esimene advent saame kirikutes kuulda sõnumit Jeesusest, kes tuleb ratsutades Jeruusalemma linna sisse, aga mitte hobuse peale nagu sõdurid ja tavalised kuningad, vaid ta tuleb eesli sälu seljas, nagu üks vana profeti sõna ütleb messiasse kohta, et ta pidi tulema just eesli sälu seljas. Tema on teismoodi kuningas, ta on südamete kuningas. Võtkem teda vastu usus ja täname sind, hea isa, selle eest, et sina tulid maailma ja meie saame alustada uut kirikuaastat ja looda sinu peale kõikides olukordades, ka kriisiolukorras. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma paale paista sinu peale, olgu sulle armuline. Issand, tõsku oma paale sinu üle ja andku sulle oma rahu, isa, poja ja püha vaimu nimel. Aamen.